Друзья, всем привет! Я решил начать записывать уроки хакасского языка в такой необычной форме, в игровом формате, для тех, кто желает выучить базовую лексику хакасского языка, предлагаю один из вариантов. Начнём с игровых слов, ту лексику, которую мы будем употреблять сейчас здесь, в игре World of Tanks. Компьютерная игра. Все знают эту игру, очень известная. И мы тут будем, играем, комментировать, какие слова можно употребить. Допустим, давайте начнём первую фразу. Мин танктар ойнапчам. Танктар — играю в танки. Танктар — множественное число. Мин — я. Ойна — играй. Ойнапча — играет. Ойнапчам — играю. Мин танктар ойнапчам. Я играю в танки. Мин танктар ойнапчам. Я в танки играю. Допустим, вы где-то хотите пояснить, да, чем вы занимаетесь, чем ты там занимаешься? Мин танктар ойнапчам. Алай мин танк ойнапчам, тоже можно сказать. Танк в единственном числе. Я играю в танки. Мин танк ойнапчам. Ну, лучше сказать, мин танктар ойнапчам. Мин танктар, мин танк ойнапчам. Да, мин танк ойнапчам. Я играю в танки. Итак, играю. Ойнапчам. Ойнапчам. А теперь что я делаю? Теперь я взбираюсь на гору. Гора по-хакасски тағ. Тағ, тағаа сыхчам. Есть глагол сых — взбирайся, сыхчам — взбираюсь. Мин тағаа сыхчам. Взбираюсь на гору, тағаа сыхчам. А теперь я куда перемещаюсь? Это называется сырып или ағас. Ағас — это буквально дерево, сырып — это мелколесье. Сырыпха кірчем. Атчам. Атчам — стреляю. Ат — стреляй, атчам — стреляю. Мин атчам. Сырыпха кірчем. Сырып — это кустарники, мелколесье, кустарники, сырып. Сырыпха кірчем. Атчам. Атчам — стреляю. А теперь смотрите. Тирте атчам, тирте. Попадая, стреляю, попадая. Тирте атчам. Так, не успел убить. По-хакасски сказал бы: ӧдірерге маңнанмадым. Маңнан — успевай. Маңнанмадым — не успел. Маңнан. Маңнанмадым — не успел. Ӧдірерге. Смотрите, ӧдір — убивай. Ӧдірерге — инфинитивная форма. Ӧдірерге маңнанмадым. Не успел убить. Ӧдірерге маңнанмадым. Маңнан — успевай, маңнанма — не успевай, маңнанмадым — не успел. Ӧдірерге маңнанмадым. Аттарға маңнанмадым, можно сказать. Выстрелить не успел. Ат — стреляй. Аттарға — стрелять. Аттарға маңнанмадым. Выстрелить не успел. Так. А что я сейчас делаю? Я сейчас китепчем. Китепчем — это стерегу. Ките — стереги. Ките. Или, да, стереги, подглядывай, ките. Да, китепчем, стерегу, подглядываю. Да, есть ещё другой. Сахта, жди, сахтапчам. Что я жду? Пока танк вылезет куда-нибудь там, да, на подбитие, я жду, мин сахтапчам. Танкты сахтапчам, жду танка. Танкты сахтапчам, жду. Танкты китепчем, стерегу, да, подстерегаю. Китепчем, подстерегаю. Сахтапчам, жду, пока он вылезет, и чтоб можно было его, что называется, ӧдірерге, убить. Ӧдірерге. А другой глагол, можно сказать, чох идерге. Уничтожить, чох идерге, уничтожить. Танкты чох идерге, уничтожить танк. Пазох маңнанмадым, снова не успел. Пазох маңнанмадым, снова не успел. Аттарға пазох маңнанмадым. Аттарға — стрелять, выстрелить. Аттарға — стрелять. Пазох — снова не успел. Маңнанмадым. Маңнанмадым. Аттарға пазох маңнанмадым. Китепчем, китепчем, мына, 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 мына. Атчам. Атчам. Стреляю. Так. Китепчем, китепчем, китепчем. Ӧдірібістім, ӧдірібістім, убил. Чох идібістім, уничтожил. Так, у меня тут звонок. Чох идібістім, уничтожил. Так. Чем? Сахтапчам, сахтапчам, ожидаю, жду. Сахтапчам. Китепчем. Китепчем, подстерегаю. Китепчем, я повторяю те глаголы, которые я только что тут называл. Так, ойнапчам, играю. Мин танк ойнапчам, я играю в танки. Танк китепчем, подстерегаю танк. Сахтапчам, жду. И теперь могу ещё употребить следующий глагол. Я хочу пойти вперёд, намереваюсь пойти. Пар, есть такой глагол, иди. Парарға, идти. Сағын, думай. Парарға сағынчам. Думаю идти или намереваюсь идти. А теперь куда парарға сағынчам? Вперёд. Алнынзар парарға сағынчам. Намереваюсь идти вперёд. Алнынзар парарға сағынчам. Тӱсчем. Тӱсчем, это значит спускаюсь. Тӱсчем. Тағдаң тӱсчем, с горы спускаюсь. Тағдаң тӱсчем. Алнынзар парчам, иду вперёд. Алнынзар, вперёд, парчам, иду. А теперь смотрите, сыхчам, сыхчам, взбираюсь. Сыхчам, и ещё можно сказать турчам, останавливаюсь. Китепчем. Стерегу, наблюдаю, подстерегаю. Китепчем. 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 Танк китеп. Ох, тохта, тохта, тохта. Стой, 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 тохта, тохта. Тохта. Стой, так. Сахтирбыс, будем ожидать. Сахтирбыс, будем ждать, ожидать. Пу танкты. Это танк. Пу танкты сахтирбыс. Китепчебіс тігзін, китепчебіс. Смотрим, подглядываем, стережём тот. Тігзін, тігзі, тот. Китепчебіс тігзін, ну, имеется в виду вот этот вот. Да, танчик. Так, сахтапчабыс, ждём. Китепчебіс, подстерегаем. Алнынзар парчам, иду вперёд. Алнынзар парчам. Китепчем, подстерегаю, китепчем. Эк, ясно. Эк, не убил. Ӧдір полбадым. Ӧдір пол, убей, ӧдір полба, не сумей убить. Ӧдір полбадым. Я не смог убить. Ӧдір полбадым. Убить не смог. Ӧдір полбадым. Или ат полбадым. Не смог выстрелить. Я ат полбадым. Застрелить не смог. Можно даже так перевести. Ат полбадым. Ӧдір полбадым. Ат полбадым. Не смог выстрелить. Попасть не смог, можно, имеется в виду. Ат полбадым, ӧдір полбадым, не смог убить. Мынзын атып аларға, мынзын атып аларға, мынзын, это значит этот, Атып ал, сумей попасть или выстрелить, да. Мынзын атып аларға. Маңнанмадым, не успел. Маңнан, успевай, маңнанма, не успевай. Маңнанмадым, не успел. И теперь идём к тяжам. Да, вот к тяжам говорю. Пазох маңнанмадым, снова не успел. Ӧдірібістім. Ӧдірібістім, убил. Ӧдірібістім. Вот такие вот глаголы я употребил в первом нашем бою. Если хотите ещё раз повторить, пожалуйста, перекрутите это видео. С вами был Сибдей Том в игровом проекте World of Tanks.